Tallinna Kalevi U21 peatreener Daniel Meiel, ma usun, et oled pigem rahul tänase mänguga ja pigem võidetud punkt kui kaotatud punktid. No võitust oli kõvasti, et pole vist nii palju karta saanudki, ma ei mäleta, millal meil, me muidu mängime teistuks mängu, aga täna meil oli valitud taktika erinev tavalisest, kuna meil oli nii palju puuduid, et me lihtsalt pidime mängima väga võitusliku jalgpalli. Taktika oli siis ühesõnaga mitte armu anda Flora meestele ja kui vaja, siis pigem ei jäta jalga tagasi tõmbamata või milles see taktika täna täpselt seisnes? Ei, me mängisime lihtsalt kahalumise keskpoolkaitsega ja meil oli plaan selline, et me lihtsalt jätame ruumi. See, et kontakti, emotsioon, see on ainult pluss, et sa pead ennem olema kontaktis, kui on viga, aga täna ei me palju üljaks, saime kollase kaarte, aga no, võitlus oli ikka mänguvärline, et võrdne mäng. Räägime sellest üldisest hooajast, ka alustasite väga kenasti seda hooajaga, aga vahepeal siin oli suur kaotuste laine, et kas nüüd on see üle saadud või mis seis täpselt on? No võidud kaotused tulevad nii nagu mäng on, et me ei saa oma palliga mängu, ei saa toimima vahepeal nagu saab, aga meil on ründeteravust jääb väga palju puudu, kui me mängime mööda maad ja üritame siis positsioonirünnakuga jõuda lõpuni. Ehk me peame mängima vahepeal natukene kiiremini ja viimased mängud oleme nüüd, kas kolm mängu oleme mänginud teistsuguse taktikaga natukene. Et oleme küll üritanud palju hoida, aga võimalusel mänginud ka lihtsamat natukene mängu. Selge, aitäh sulle, ma luban sind meeskonna juurde ära.